Digital Lovers, ida-ne'e mak ita-nia belun Dino Hanjam, ne'ebé maka hatudu ona ka konta uitoan ona kona-ba ninia profisaun, ka ninia hobi, ka nia talentu iha área filme ninian, ne'ebé mak foin lalais nia lansa ninia filme la'ós de'it ho nia, maibé ho mós nia ekipa tomak, ne'ebé mak servisu hamutuk hodi realiza filme ne'ebé mak ho nia títulu Tatiana. Maibé iha rezultadu lansamentu ida-ne'e, sira hotu sente ladún satisfás, tanba kualidade husi filme ne'e ladún halo sira satisfás, entaun sira deside hodi shooting fila fali filme ida-ne'e, hodi bele hetan kualidade ne'ebé mak di'ak liután. So, ita espera katak iha tempu badak nia laran, sira hotu sei bele realiza fila fali filme ida-ne'e ho kualidade ne'ebé mak di'ak liután. I espera katak governu mós sei fó apoiu másimu, liuliu iha parte ekipamentus nian ne'ebé maka bele ajuda sira hodi bele hasai kualidade husi filme ida-ne'e. So, ita-nia parabéns ba Dino Hanjam no mós kolega sira hotu ne'ebé maka hakarak ona hatudu sira-nia talentu hodi dezenvolve filme iha rai-laran. So, Sista Lovers, ida-ne'e maka ita-nia segmentu segundu nian. Hakat ba iha segmentu ikus, segmentu ida-ne'e ita sei bá haree hamutuk ita-nia belun ka joven ida ne'ebé maka iha talentu ka iha nia hobi ne'ebé maka halai liu ba iha komédia nian. So, Sista Lovers, hakarak hatene sé mak nia, tuirmai ita bá akompaña hamutuk. Mundu komédia susar hodi ita hetan iha Timor, maibé ho tempu ne'ebé pasa, joven barak mak iha hanoin hodi diverte ema seluk liuhusi sira-nia talentu iha parte komédia ninian. Sista, saida mak imi sente wainhira haree buat ruma sente kómik? Hakarak hamnasa, ou ódiu, ou tanis? Maibé saida mak imi sente wainhira haree Ary Bargo nia oin? Hakarak hamnasa? Tanba sá? Tanba kómik? Ou tanba ninia kreatividade sira ne'ebé mak kombina ho elementu komédia? Ita iha joven ida ne'ebé hakarak fahe istória oinsá nia hili hodi hatudu nia talentu iha komédia ninian. Aleinde ne'e, nia mós iha talentu sira seluk. Kuriozu hakarak hatene? Let's check this out. Anta, Nino. Nino, maksudnya meo. Hai Sista Lovers sira hotu, hamutuk ho ha'u Ary Bargon, iha programa Sista. I ohin, imi sei hatene ha'u klaru liután, no ha'u sei konta istória balu ba ita-boot sira hotu. Ha'u-nia atividade durante ne'e barak, hanesan ita ema sempre halo atividade oioin, entaun ha'u hahú mete iha área komédia ne'e iha tinan 2013. Iha momentu ne'ebá ha'u haree iha ita Timor ne'e seidauk anima ka parte divertimentu ne'e menus tebetebes. Só iha de'it múzika. Entaun, ha'u haree komédia ne'e dala ruma liuliu de'it. Entaun, kuandu ha'u asiste média husi rai seluk, hanesan Indonézia, ita haree iha rai seluk, komédia ne'e bele dehan katak diverte duni ema barak. Entaun, ha'u hahú koko atu kria rasik iha ita-nian Timor ne'e, oinsá atu anima ema. I iha tinan 2013 ne'e ha'u koko kria ideia rasik, buka ideia, i depois halo matéria ba komédia nian, i depois koko ba kolega sira atu fó korrije. Entaun, kuandu ha'u halo kómik ruma ne'ebé buat ne'ebé mak ha'u bele, entaun kolega sira korrije tutuir i bele ajuda ha'u para oinsá atu halo nafatin. I ha'u hahú halo komédia ne'e ho áudiu de'it. Áudiu ne'e katak lian de'it. Ema labele haree ha'u-nia oin tanba momentu 2013 ne'e ita seidauk, dala ruma ita seidauk iha média sosiál, kuaze ema barak la kaer telefone Android. Entaun ha'u hahú halo áudiu ne'e gravasaun de'it, hodi koko anima ema, programa ida ha'u tau naran Telejornál Arbiru de'it. Nia hanesan programa rádiu de'it, depois ha'u sai ba ema rona, i áudiu ida-ne'e hanesan notísia, i konsege ema barak espalla ba Timor laran tomak, ha'u kuandu la'o buka tuir hanesan peskiza. I ema barak rona. Maibé sira seidauk koñese ha'u. Ne'ebé ha'u hakarak ema hatene sé mak autór ba ida-ne'e, tanba dala ruma hanesan ita hatene. Ema kuandu rona mak ema la hatene nia na'in, dala ruma ema siik tun sa'e de'it, entaun ha'u mós la satisfás. Ho ida-ne'e maka la'o, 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 tempu la'o, ha'u kria vídeo. I vídeo ida-ne'e hanesan iha telejornál arbiru de'it. Iha ne'ebá bele anima ema. Hanesan notísia ida, be fahe notísia, depois ema asiste. I hanesan drama, seluk-seluk tan, haree tuir tema ka títulu ruma, tau iha ne'ebá. I depois ha'u koko ba iha tinan 2014 ne'e, ha'u koko ba iha ema nia oin, face to face ho ema. Ne'ebé ha'u anima la'ós ona iha de'it kámera oin, ha'u koko ba iha públiku. Atu vontade liután kria tan ideia sira, hanesan halo vídeo komedi, hodi aproveita média sosiál. Tanba média sosiál ne'e fatin ne'ebé ke di'ak liu para ita hatudu ita-nia talentu, kualkér saida de'it ita bele tau iha ne'ebá. Importante ita halo di'ak. Ho média sosiál ida-ne'e mós espalla liután ba iha 2015 to'o agora i konsege halo vídeo barak ona atu anima de'it públiku i vídeo sira ne'ebé halo mós la hatene totál hira ona, la sura tutuir. Importante maka hatún vídeo ne'e ema barak hamnasa i ita hatene katak hamnasa ne'e mós bele ajuda ita. I liafuan balu dehan hamnasa ne'e hanesan ai-moruk ida. Entaun ha'u kontente se wainhira ema barak hamnasa. Sunlight Bamba Lemon, Sunlight Bamba Lemon. Oh, no, no, no. Oh, no, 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 no. Sunlight Bamba Lemon. Di'ak, obrigadu barak, maluk sira hotu, ida-ne'e maka cover entra na'in-rua, Mika kanta ho sériu, ha'u tama arbiru de'it, maibé deskulpa ba Rihanna, ami hanesan halimar de'it. Kona-ba inspirasaun, ha'u gosta liu maka hanesan Indonézia nian, hanesan Sule, Andre. I ha'u gosta sira-nia karakter, anima ema liuhusi komédia. Entaun ha'u hakarak tebetebes atu halo tuir sira, hanesan Sule, Andre, sira iha liafuan ne'ebé ke barak tebes, i depois ho karakter ida jestu atu halo ema hamnasa. Entaun liuhusi Sule ho Andre ne'e inspira tebes ha'u para ha'u bele kria rasik ida-ne'e iha Timor. Tanba iha Timor, ita hanesan ohin ha'u dehan ona, ita kuaze hatene de'it múzika, mas sempre sa'e, mas kona-ba komédia ne'e menus tebes. Entaun ha'u hakarak kria rasik iha ita-nian Timor ne'e, atu halo buat ruma hanesan área komédia ne'e. No ha'u foti tomak jestu husi inspiradór hanesan Sule, Andre, atu ha'u bele aplika fali iha Timor ne'e. Aleinde komédia ne'e, iha duni servisu privadu seluk tan, ne'ebé ita iha Timor-Leste la hanesan ho nasaun seluk, ezemplu de'it Indonézia. Ne'ebé iha Timor ne'e ida-ne'e hanesan talentu de'it. Ne'ebé ita labele dehan katak profisaun mak ne'e loos de'it. Talentu ne'e hanesan hobi ida ka, ou buat ne'ebé mak ita sente ita bele hatudu. Mas ita memang loos duni iha atividade seluk tan, hanesan halo servisu privadu, i ha'u mós tama iha área arte nian, ha'u bele koko liuhusi ha'u-nia talentu ida bele kria rasik iha parte eskultura. Entaun liuhusi ne'e mós bele ajuda ha'u, oinsá atu bele hetan rendimentu aleinde komédia. Ne'ebé ha'u aleinde agora halo komédia, i ha'u mós iha hanoin seluk tan atu tama tan ba iha área seluk tan ne'e, ita sempre. Ita kuandu halo buat ida mak seidauk satisfás, ita hakarak koko tan buat foun seluk. Ne'ebé ba ha'u, ha'u hakarak tama to'o iha mundu múzika, ha'u hakarak kanta mós. Ne'ebé la signifika katak ha'u hakarak sa'e palku mak kanta ne'e ha'u mós la brani ida. Maibé hakarak koko iha de'it média sosiál, hatudu saida mak ha'u bele. Ne'ebé ha'u koko hakarak kanta mós para bele aumenta liután ita-nia talentu ne'ebé mak iha karik ita labele rai de'it. Ha'u koñese hotu ha'u-nia domin monu ba ó. No ha'u brani husu ó atu sai ha'u-nia doben. No ó simu ha'u-nia domin. Oi, ha'u-nia domin monu ba nia. Namoras ho ó halo ha'u hakmatek ó. I ambisaun seluk tan mak hakarak ha'u mós iha área hanesan ohin ha'u dehan eskultura. Ne'ebé hakarak kria fatin hanesan arte nian, uma arte ida para rai de'it sasán ka hatudu ka pamer sasán ne'ebé maka ha'u kria rasik husi ha'u-nia talentu. Iha ne'ebá bele tau hodi hatudu ba públiku, ou turista sira bele mai vizita haree, hanesan halo estátua, hanesan halo mós buat arte seluk-seluk tan ne'ebé tama iha área arte nian. Kona-ba estátua, ha'u konsege halo estátua lubuk ida, estátua ema, i depois estátua hanesan animál sira, buat oioin lubuk ida. I kona-ba estátua parte ita ema nian, ha'u halo mós figura importante Timor nian, hanesan ita-nia líder karizmátiku Avó Nana. Ida-ne'e ha'u fó wainhira Avó Nana halo aniversáriu, i depois iha mós estátua ba líder partidu KHUNTO nian. Ida-ne'e hanesan servisu ida kontratu, i hanesan ema mai hameno ha'u halo estátua. I depois estátua hanesan artista lejendáriu antigu, Avó Siku Maolohi. I estátua seluk-seluk tan ne'ebé iha, ha'u halo lubuk ida, hanesan ema ruma hameno, ema hameno liuhusi ha'u, i depois ha'u halo hodi oferese ba sira. I estátua seluk tan hanesan ema sira ne'ebé mak mate ona, ne'e sira bele hameno i depois bá tau iha rate ka ou monumentu ruma. Tuir buat ne'ebé mak ema husu. Iha ne'ebá iha meiu korpu i depois ho isin-lolon tomak. Ne'e depende ba estátua ne'ebé mak ema hameno ba ha'u durante ne'e. Divertimentu iha komédia, profisaun ne'ebé ema barak presiza tebes iha era ida agora. Tanba ema barak mak moris iha presaun no tristeza nia laran, liuliu joven ida agora ho problema mentál oin-oin. Komédia importante tebes atu nune'e bele diverte, no bele halakon depresaun sira ne'ebé karik bele prejudika ba mentalidade negativu ema nian. So, liuhusi komedian sira bele halo ema seluk hamnasa no kontente, hodi haluha tiha problema iha nia moris. Ari, joven ne'ebé iha talentu komédia, iha mós parte arte sculpture ninian. I konsege halo sculpture ba figura públiku hanesan Avó Nana. Iha estátua ne'ebé ha'u halo kuandu oferese ba hanesan Avó Nana, parte ba ha'u, ha'u mós apresia katak ho talentu ne'ebé iha, ho liman ne'ebé maka Maromak fó, kria duni estátua i oferese ba ita-nia líder sira, i depois sira haree, sira mós kontente i hato'o agradese. Entaun, ida-ne'e ita sente hanesan ninia valór ne'e boot tebes. Ita ema sempre iha ema ne'ebé gosta no mós la gosta. Ne'e sé de'it, atu lideransa nasaun fali ka, polítiku, partidu ka, pesoál jogadór fali, artista fali, sempre iha ema ne'ebé la gosta. Balu iha de'it viziñu mós dala ruma la gosta malu. Ne'ebé Ba ha'u pesoál, kuandu ha'u mosu iha mundu komédia ne'e, komedian, iha 2013 mai, ha'u seidauk hatene ema la gosta ne'e hira. Entaun ha'u sa'e, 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 i kuandu ema gosta barak ona, komesa iha ona ema ne'ebé la gosta. Entaun, ita memang loos duni, ita ta'uk, ta'uk ida-ne'e atu hasoru, i ba ha'u esperiénsia ne'ebé ha'u hasoru maka kuandu ha'u foin mosu mai tinan rua tolu, ema ne'ebé la gosta ne'e iha. Maibé kuaze uza ID falsu. Dala ruma ema insulta ita liu de'it husi ID falsu. Mas mai to'o iha 2018, 2019 mai agora, ha'u haree ema kuaze brani ho ID asli. Ne'ebé agora ne'e ID orijinál barak mós brani atu insulta ema. La'ós de'it iha ba ha'u, mas ha'u haree ba kualkér ema sé de'it, figura sé de'it, sempre simu trata, insulta, tolok no seluk-seluk. Entaun, ha'u mós analiza katak ida-ne'e normál, ne'e normál ne'ebé ba ha'u ema ne'ebé la gosta ita ne'e iha parte rua. Iha ida, la gosta, mas nia koko atu hadi'a ita. Nia haree fallansu ruma iha ita kuandu falla, nia fó hanoin, maibé dala ruma kasar, mas ida-ne'e motiva ita atu ita bele hatene an para ita bele hadi'a buat balu. Mas ema balu nia karakter, nia kuandu la gosta, ita halo saida de'it nia sempre mosu mai ho insulta. Dala ruma bele ameasa tan, tolok ita aat. Ne'ebé foufoun ita ta'uk, mas kuandu toman beibeik ona, sente baibain de'it. Importante mak ita firme nafatin, brani atu hasoru dezafiu sira-ne'e. Tanba ema ne'ebé la gosta ne'e, dala ruma nia iha, nia dala ruma nia ladún iha mood ba ita-nia talentu ka ita-nia aprezentasaun ruma, nia la iha mood atu asiste. Ou balu la gosta ne'e, karakter sempre oioin de'it. Balu la gosta tanba nia ladún gosta iha área komédia ka. Ne'ebé ema ida-idak sempre iha hanoin ne'ebé la hanesan. Importante mak buat ida respeita malu ne'e. Ita iha Timor ne'e joven barak di'ak, iha barak mós la di'ak. Ne'ebé 50-50. Mas agora ita haree hanesan ita-nia lei todan, entaun joven ne'ebé hahalok la di'ak ne'e komesa menus ona. I hahalok di'ak mak ita haree di'ak uitoan barak. Ne'ebé joven barak, ita haree ransu sala. Entaun tama ba área ne'ebé sala. Sira sai ema ne'ebé mak la di'ak. I dala ruma sira sente ne'e di'ak hela, mas iha ema seluk nia hanoin, iha ema barak nia hanoin katak buat ne'ebé sira halo la di'ak. Ne'ebé ha'u hanesan joven mós, nafatin husu ba kolega joven sira, ita halo buat ne'ebé mak di'ak, iha saida, área saida de'it, kualkér área. Se ó iha área desportu, hatudu ó-nia talentu di'ak, i ó iha área múzika, hatudu talentu ba. Importante ita hadook an husi buat ida krime. Krime ne'e buat ida ke la di'ak. Dala ruma ita hatene hela, mas ita lakohi kontrola an ho di'ak, ita halo de'it. I arrepende ne'e sempre ikus, mas ema barak hatene hela ida-ne'e, mas halo nafatin buat hahalok aat sira. Ikus mai mak foin arrepende, hanesan de'it. Entaun, ita iha Timor ne'e buat di'ak barak tebes mak ita presiza halo. Mas ha'u haree ema barak la aproveita. Liuliu joven sira. Ita hanoin mak halo de'it hahalok, pratika de'it hahalok aat, mas ita lakohi aproveita ho buat di'ak sira ne'ebé mak agora eziste iha ita-nia rain. Fasilidade oioin ne'ebé mak gratuita, bolsa estudu sira ne'ebé mak fó gratuita ba ita, ita la aproveita. Ita hanoin mak bá liu ransu tun sa'e. Ne'ebé husu ba kolega joven sira, halo buat di'ak mak ema sei apresia ita. Se ita halo buat aat, ita monu ba sala, ema sei tolok tan ita, ema la gosta ita. Esperansa ba oin ne'e joven sira, Liuliu ita joven sira, ita sempre dehan katak joven mak futuru nasaun nian, mas ita joven sira barak la'o sala dalan. Ita esperansa ba oin ne'e fiar katak ita sei muda an, muda ita-nia hanoin sira, atu halo de'it buat ne'ebé di'ak. Ne'ebé dala ruma ha'u analiza katak se bele matenek-na'in sira kria vasina ida kona-ba oinsá atu muda ema nia hanoin de'it. Ne'ebé vasina ida-ne'e sona ba para ema ne'e bele muda an. Tanba dala ruma ita haree ko'alia-ko'alia barak la hanoin atu muda an. Entaun di'ak liu matenek-na'in sira-ne'e kria de'it vasina ida para vasina ema sira be kriminozu ne'e atu buat hotu halo di'ak de'it. Ne'ebé esperansa ba oin, liuliu ita joven Timor sira, ita aproveita ba ho buat di'ak ne'ebé iha. Tanba Timor agora ne'e iha prosesu ida ba dezenvolvimentu. Entaun iha ita-nia tempu aban-bainrua ita mak bele implementa buat di'ak sira hotu. Halo ha'u mós fiar katak ha'u sei metin ho ó. Orgullu bele iha joven ne'ebé iha talentu oioin. Talentu ne'ebé bele fó impaktu pozitivu ba ita-nia joven sira seluk. Iha Sista, hanesan ohin Ari dehan ona katak, espera katak iha vasina ida hodi bele vasina joven sira agora ne'e, hodi bele halakon sira-nia kakutak kona-ba krime no problema, maibé sei nakonu ho hanoin pozitivu, hanoin dame no prosperidade, hodi nune'e bele dezenvolve rai doben Timor-Leste. Ideia ne'ebé furak Ari, maibé ita espera iha tinan 50 tan, lae 100 tan mak foin iha karik Ari. So, susesu nafatin ba Ari, hodi bele aumenta konten ne'ebé kómiku liután hodi diverte ita hotu. No susesu nafatin ba joven kreativu sira hotu ne'ebé namkari iha Timor laran tomak. No keta haluha nafatin asiste Sista iha edisaun tuirmai. Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Ba Sista sira ne'ebé foun iha programa Sista, keta haluha atu like, comment, no subscribe mai iha kanál YouTube GMN, hodi bele hatene informasaun oioin husi ami-nia programa sira. Hakarak sai joven ne'ebé matenek no kreativu, keta haluha asiste beibeik kanál televizaun GMN. Hamutuk ita lori Timor ba mundu. Ya, Sista Lovers, ida-ne'e maka ita-nia kolega ka belun Ari Bargon, ne'ebé maka iha profisaun ka nia gosta liu iha nia hobi kona-ba mundu komédia ninian. I sé mak sai inspirasaun ba Ari Bargon, iha Sule, no mós Andre. Ha'u hatene katak Sista Lovers sira koñese sé mak Sule, ya, komedian husi Indonézia nian ne'ebé mak koñesidu tebes, inklui mós Andre. I sira mak sai hanesan inspirasaun ba Ari Bargon, hodi nafatin hatudu nia talentu iha mundu komédia ninian. I espera katak liuhusi sira-nia profisaun ida-ne'e bele halo ka diverte liután ita hotu iha uma, karik iha fatin seluk ne'ebé mak balun karik sente triste iha uma la sai. Entaun, wainhira sira diverte, bele halo ita kontente, ita bele diverte ita-nia an iha uma no mós iha fatin ne'ebé de'it. So, Sista Lovers, ha'u sente ida-ne'e maka edisaun ikus no rohan ba edisaun Sista ohin loron nian. Keta haluha atu nafatin asiste Sista iha edisaun sira tuirmai, iha domingu tuku 8 kalan, iha de'it kanál GMN. Adeus! Ha'u koñese hotu ha'u-nia domin monu ba ó. No ha'u brani husu ó atu sai ha'u-nia doben no ó simu ha'u-nia domin. Oi, ha'u-nia domin monu ba nia. Namoras liur ho ó halo ha'u hakmatek de'it ó. Halo ha'u mós fiar katak ha'u sei metin ho ó. Maibé tansá ó gosta bosok ha'u? Nia bosok ha'u. Ó furak duni ó gosta bosok ha'u. Ó hanoin katak ha'u ne'e la hatene ó. Ida-ne'e ó bosok ha'u ba ikus nian. Ha'u lakohi tan, ha'u lakohi tan ó bosok ha'u. Ne'e fuan, la'ós fatuk. Di'ak liu.